Halo kawan, pagi-pagi si jalak harupat sedang mandi. Coba lihat, wih, meni indah kawan, seperti bidadari mandi dari sungai. Nah, ternyata ini mandi yang terakhir kawan. Ternyata habis ini mamang lihat di kandangnya, dia sedang nyilet kawan atau mabung. Kayaknya akhir-akhir ini mamang jarang mengontenkan burung jalak harupat punya mamang. Kasihan sekali kawan, dia cuma merengkut saja, tidak punya tujuan hidup. Pusing kawan, kayak burung gagu si jalak.